Stufe 2, Chronik. Oh, oh. Mei Drakon hat Trouble. Oh. Der is sauer, oder was? Keine Panik, Meister, ich komm schon. Damit, Jeffrey, wie schaut denn aus? Ja, der is ja schon wieder K.O. Der Große da, der wird mich erwischt. Jawohl, jetzt kommt der Ian. Nein, nicht der Ian, der Meister Connor. Meister, hau zu. Connor, hello. My dear, dear Zachariah, a pleasure as always to see you, and my gratitude for your help. Now, please stop calling me Master. You're one of us now. What brings you here? I met a merchant fresh off the exchange who'd like to meet you. Strange. Some delivery I'm not expecting, or something else? He only said he had information to give. Didn't say what, but I thought maybe there was a chance he learned something about some relics during his travels. Relics are more the Great Master's field of expertise than mine. I like to stick to molding our young recruits, but come, come. Let us see what this is all about. Meister Connor, dir fehlt dei Gsicht. Falls dir des aufgefallen is. Ja und? Renn ich dir noch, oder was? Wo läuft der hin? Jeffrey, fahr mal mit. Folge Connor zu Lucky. Also, mein Connor, konnt doch nicht warten. Wahrscheinlich werd er ihn umbringen, ha? Ich führ ihn hin, der schluckt ihn einfach. Wie schaut denn aus? Kennt ihr noch aus? Jetzt hat. Ich hab noch mal Kinder. Alter, blöd, ha? Der kennt sich noch schlechter aus als ich. Wie schaut denn aus? Braucht en Arschtritt. Kommt der daher? Belausche. Ja, und? Wie tu ich das? Ach so, da hinten. Spionieren. Is it really you, Andrew? Can it really be? I hate to disappoint Master Connor, but I don't die easy. And I have a little too much pride to just let myself be tossed out with the trash. We got some explaining to do. We did not toss you out with the trash. We just did not know how to help you. Your talents were uncontrollable. So we sent you away, hoping you would forget and move on. Hoping I'd forget? When? As 10 years of my life wasted away at the hands of a merchant? I want my goddamn life back, asshole. I'm so sorry. I don't know how I could make it up to you. I don't know. But you can be damn sure I'll think of something. Get out. Andrew. cannot tell you how remarkable to see you. Simply remarkable. Pardon me, Zachariah. You cannot know how unexpected this was. Thank you. I must now return to the source. I'm a little bugged I had to listen to that conversation. I don't even know what the hell they were talking about. Who's that kid? Ermittlungen über Andrew. Wer ist denn Andrew? I was wondering the same thing. Name's familiar, but I don't know. Fiorello. Hey there, Fiorello. Ah, the one, the only, Zachariah Manser. A pleasure. Mann, quatsch nicht. What brings you here this Informationen, nein, warte mal. Das war eine andere Mission. Pass auf, eigentlich sollten wir wieder eine Pause machen, gell? Aber wir müssen ein bisschen vorwärts kommen. Eliza Major. Aha. Ja gut, das heißt wieder zurück zur Kaserne, zefix. Im Grunde lauf ich die ganze Zeit von A nach B und wieder zurück, gell? Eliza Major. Wo haben wir's denn? You already back, Lieutenant Zachariah? What does the name Andrew mean to you? The long version of the name Andy? How about a last name? No? All right. Give me a second. I have a vague recollection of an Andrew linked to an accident at the Technomancer school years back. That what this is about? Some affair at the school? If it is, listen closely, Lieutenant. You're an officer now, not a school teacher. And I can't afford to have your attention divided. So get your head around that and out of the schoolyard. We clear? Of course, Captain. Crystal clear. 500 Erfahrung. War's das schon, oder was? Mehr nicht. Ein Unfall. Und das war's schon. Jetzt hätt ich gemeint, da springt ein bisschen mehr raus. Die Schmuggler. Die kannst du vergessen. Ian Manser. Jetzt müssen wir wieder in die Slums, oder? Hilft nix. Die Arbeit schreit. Sorry if this is out of line, Lieutenant, but why the hell are we helping a mutant? Seems like a waste of time. Ja, sag mal, du Quatschnick. Geh mit. Because I said so. It won't take long. Noch bin ich der Chef. Und es ruckelt. Oh, die Performance. Die Framerate ist bei 23. Geil. Ja, ich merk schon. Das stinkt nach einer Pause. Ja, pass auf, jetzt gehen wir das Souvenir für Becks Mutter. Aha. Die ist ja gleich da vorn. Jetzt geht's wieder, gell? Die Framerate hat sich wieder aufgehört auf 60. Das is Becks Mutter. Hi, you Jenny Laber? Yeah, that's me. What can I do for you? Nothing for me. A mutant named Beg sent me to give you something. A souvenir, or I don't know. It's just a stone that he drew on. Thank you. Oh, my dear little... Hey there! Oh. Erzähle Beck, was passiert is. Son goes to all that trouble to reach out to his mom, and she kills herself with a stone he sent her to avoid the police? Crazy shit. Hope you don't get in trouble for any of this. Ja, fragt mich net, was da passiert is. Das Chaos versteht keiner mehr. They'll hold you accountable for what happened to that woman. Why the hell would they do that? You know damn well I had no idea what she was gonna do with that stone once I gave it. Warne den Händler in den Slums. Probably would've killed herself with something else if I hadn't given it to her. What's done is done. Mensch, Zachariah. Halt die Schnauze. Pass auf, links, sagt er. Jetzt hat die einfach umgehaut. Hey there. Officer, hello. What can I do for the fine officer today? Check out my merchandise. I have everything you'd ever need for hunting. Hey there. Just came by to let you know Fiorello's back in the exchange, and he's got your merchandise. Now, that is some very good news. Thank you. I'll send my assistant right away. Schick einmal los. Und ich muss zurück zu Fiorello. Mein Gott. Was haben wir sonst noch? Nix haben wir, gell? Wir könnten wieder zurückgehen zur Börse. Okay, gehen wir zurück. Aber hallo. So, mit Jeffrey, hast du Zeit? Tu mich speichern. Make the slightest move, you're a dead man. Ich glaub, die Sach stinkt da, hä? Es stinkt nach Blut, geh doch. Die Sau. Jawohl. Au, wer war denn das? Pass auf, bissel Heilung. Nein, du nicht. Dort der Jeffrey. Ja, die blöde Kamera. Es mangelt am Platz, damit ich rumtoben kann. Komm her da. Der mag ja gar nicht umfallen. Nicht das. Eine kleine Rafferei für zwischendurch. Pass auf. Geht da zur Börse. Ja, und dann sind wir mal wieder bei der Börse.